เอาล่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านเข้าไปสู่เซสชันแรกกันเลยดีกว่าค่ะเซสชันของการประกวดสุนทรพจน์นะคะรอบชิงชนะเลิศ SX Speech Contest 2022 ค่ะในหัวข้อพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกนะคะซึ่งในช่วงเช้านี้ค่ะเราจะมีการรันงานเป็น2ภาษานะคะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ Alright, ladies and gentlemen, I would like to welcome all of you to the final round of SX Speech Contest hosted by Sustainability Expo 2022 on the topic Good Balance, Better World. And I would like to inform you that the final round of speech contest will be English first and then followed by Thai speech contest สำหรับกิจกรรมของเรานะคะจะเริ่มต้นด้วย speech contest ที่เป็นเวอร์ชันของภาษาอังกฤษก่อนนะคะแล้วเราจะตามด้วยเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยค่ะ Since the onset of COVID-19 I believe that we faced so much and so many challenges and disruption. However, I think this is the time that we should come together and take the further step towards good balance and subsequently world. And in this year, this is our first year that we host the SX Speech Contest in person after holding it online. And our theme was created to reflect this hope and optimism.The SX Youth Speech Contest is a platform for our youth to express their views and reflect their thought on the issue of the interest. From almost 100 applications that we made from early September, and I would like to congratulate to all the finalists who are here with us today.หลังจากสถานการณ์ของโควิดนะคะได้ส่งผลกระทบมากมายต่อพวกเรานะคะแต่ว่าบิวตี้เชื่อว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่พวกเราจะต้องก้าวเดินต่อไปค่ะเพื่อความยั่งยืนของประเทศแล้วก็ความยั่งยืนของโลกด้วยนะคะซึ่งการจัดประกวดสุนทรพจน์นี้ค่ะเป็นการจัดในรูปแบบที่แตกต่างออกไปจาก2ปีที่แล้วนะคะที่เราเคยแข่งขันในรูปแบบของออนไลน์มาตลอดแต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็มีการจัดประกวดขึ้นในรูปแบบที่แตกต่างออกไปแล้วก็มาเจอกันตัวเป็นๆบนเวทีนี้ด้วยนะคะเพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันค่ะได้แสดงทัศนคติต่างๆแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวแล้วก็ความคิดผ่าน Speech Contest นะคะ Ladies and gentlemen, next I would like to introduce our honorable judges. ในลำดับต่อไปค่ะดิฉันขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะคะท่านแรกค่ะดร.เอกพล ณ สงขลารองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริหารสูงสุดกลุ่มทรัพยากรบุคคล Executive Vice President Chief People Officer ท่านแรกค่ะคุณภัทรขออภัยค่ะท่านต่อไปนะคะคุณอัครพงศ์ศรีสุพันดิตค่ะที่ปรึกษาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะและคุณณภัทรพันพงษ์เจริญผู้ช่วยผู้จัดการด้านความยั่งยืนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะและนี่ก็คือกรรมการทั้ง3ท่านของเรานะคะ Alright everyone, are you ready for our English speech contest?We have 12 finalists and the first 5 will be conducted on ground and then followed by 7 finalists from pre-recorded video. Alright, ladies and gentlemen, I would like to introduce you our first finalist. ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอัครพันธ์ทวีศักดิ์ด้วยค่ะ Nowadays, people live in extreme world, meaning we are mainly focused on the benefits as much as we can. However, if we think like this, the world will become more competitive, and this competitive will change to be the challenging in the world. This is about the inequality and the environmental destruction.
And if this mindset is fixed to all of you, the world will become to change all the time. And that means we are so lucky that we still have time to change the world become better. And this time, we are so lucky to change this thing to be loved and understand together in the same world. That means we need to change competitive society to be good balanced society. From my point of view, a good balance is sustainable development of people, planet, and about our prosperity. And then the most important thing is we're gonna begin with sharing idea to author, leave with moderate action in every situation. And then we need to understand each author sharing happiness when we have the knowledge and we have happiness because we live in the same society and live in free society. And also, please don't forget to conserve the environment because this is immeasurable value for everyone. Although the world has changed all the time and we are facing a vast crisis, but if good balance is still maintained, we can survive for sure. From my past experience during COVID-19 pandemic situation, I have experience to do a project with a student volunteering project called Plant with Love, Plant with Us. This project that emphasizing on how important of food into the society. And I bring all vegetable seed from the social media and bring to the community. After this, not only bring them a vegetable seed, but we educate them on how to plant. Then they have knowledge that can be applied in the future. For example, to have the idea to do a job of making a better society by creating a green society for the next generation to learn about sufficiency, economy, philosophy of King Rama IX. And then, when crops are already produced, we can create food security, and the excess amount of vegetable can be delivered to others in next households or can bring to the restaurant to increase revenue. And as you can see this project will create happiness by sharing together, and the happiness will come later when we give someone first. And you can see that this green society can reinforce the network that we can show that all stakeholders can be understand the word of self-reliance and self-immunity. And then finally, we can say that the world will become better and prosperity is accessible and the planet is still sustained for everyone forever if we have good balance in the society. And the great idea is not a big idea, just easy but effective. And thank you very much. Thank you for attention. และนี่ค่ะกับอัครพันธ์ทวีศักดิ์นะคะท่านต่อไปค่ะ next is ปิตินนท์วัฒนาพันธ์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Greetings, ladies and gentlemen. My name is Pirinon Watanapan. It is an incredible honor for me to be here, and I, with my utmost gratitude, thank you for providing me with this opportunity to express my viewpoints and ideas. Now, with no further delays, let us begin. Millennia ago, before the very birth of civilization and the conceptualization of society, the very first living organism was born through sheer miraculous arts. That organism has expanded into an uncountable number of complex ecosystems, and that organism has started what we would call nature today. Nature is extremely intricate in its design, and it is constructed in a way such that a fine balance would always exist. That would have been the case if it wasn't for us, the humankind. In our pursuit for dominance over the other species, we have destroyed the delicate balance that was created by nature. So what is it that we could do so that we can have the balance between our human needs and nature? How is it that we can coexist with one another? I believe the answer lies within us all. One of the biggest problems that we are currently facing is the pollutants that we have accumulated since the Industrial Revolution. And we are using resources, and the fact that we are using resources without any consideration for nature is a very big problem. I believe that there's really only one solution to this, and that is to call for a total reformation of industrial laws and regulations. I mean, recycling may be a good way to help save the nature,
but I believe that is only on an individual level. By targeting companies that are releasing carbon dioxide above the legal threshold, and if we are going to go for the companies that are using resources without replenishing them, I believe there should be severe legal repercussions for them. The next big goal that we need to reach is to instill the ideas of saving the earth as well as guide them towards a sustainable development among the newer generations such as Gen Z. If they were to learn how they can contribute to a sustainable society, then I'm sure they would grow into responsible members of society. That is also the reasons why I'm so happy, I'm so ecstatic about this Sustainability Expo as well. I believe that, unfortunately, humans are prone to violence and destruction. But I also believe that we are also capable of benevolence and saving as well. It is time for us to own up to our mistake so that we can exist in harmony alongside this beautiful world, alongside this beautiful nature on this beautiful world. Thank you for listening. ขอบคุณค่ะ และท่านนี้นะคะก็คือน้องปิตินนท์นะคะลำดับต่อไปค่ะ next is น้องแพรวินการพงษ์พัชระธรเทพค่ะ Throughout my life, I've had this constant feeling of sadness. This sadness disappears for a while, but it is never truly gone. Because this sadness comes from the poverty that I observe every day within my surroundings. In 2021, 9% of the global population, which is almost 700 million people, were living in extreme poverty. And it frustrates me that as a high school student, I can only watch these people struggle, trying to get by, trying to accommodate their basic needs that many of us take for granted. Now, let's take a step back, and instead, let's imagine a world without poverty. A world where all environmental issues are resolved and equality is achieved throughout every community. Ladies and gentlemen, I think we all know that this world is currently non-existent. However, by maintaining the balance between these three pillars, social, economical, and environmental, I believe there truly is a way towards this prosperous future. As Kofi Annan once said, our biggest challenge in this new century is to take an idea that seems abstract, that is sustainable development, and turn it into a reality for all the world's people. And so, to achieve sustainable development goals, we have to first understand that these three pillars are codependent upon each other. For example, without good ecosystems, natural resources would become unavailable. Transportation and infrastructures would collapse, and I probably wouldn't be standing right here in front of you all. Hence, the emphasis on maintaining balance. To achieve said balance, on a state level, it is a government's duty to properly allocate the necessary resources for the development of each of the pillars. These resources include funding, capable personnel, and attention from the government themselves to monitor the progress and effectiveness of these developmental projects. Now, on an individual level, look around and start lending a helping hand to your local community. Support movements working towards a good cause and voice your opinions against unfair government policies that impede upon your human rights. This proposed solution is far from perfect, but my goal today is to help you realize what we, as small individuals in a world of billions, can truly achieve. I hope it ignites a drive, an ambition for us to work together towards this prosperous future as a community, as a whole, because a better balance can truly lead to a better world. Thank you. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่กับน้องแพรวินการนะคะ ท่านต่อไปค่ะ next is
เสียไหมเพียวค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, what if I had 3 minutes to change the world? Now, before you start to think it's just a little girl with her dream, please do not close your eyes and ears, but listen to me. Because I only have 3 minutes to change the world. Well, and I know you're probably thinking, what can I do in 3 minutes that you haven't done in the years before? It seems like it's a possibility that too far to reach. While you see people suffering from poverty all over the world, and then we lie back wondering why people still ignore hunger, poverty, and racism. We don't need that one politician, not one rich person, not one wealthy family. We don't need a complex solution. You don't take the kids suffering from starvation, say, here, take the money, and go eating. But the world with a good balance could change in a better place by doing something together. The questions are how the world be the good balance and how come the world is going to be a better place. We need multiple resources and a fit environment to live effortlessly. The world population is rising rapidly, and so is the demand for resources. Human beings have been constantly exploiting resources and harming the environment. In this condition, our future generation have to encounter a scarcity of resources to meet their needs and have to experience a less supportive environment. Sustainable development is the only key to preventing this situation. It will prevent overexploitation and wastage of natural resources. Also, it will prevent environmental degradation and help in finding alternative resources to regenerate renewable energy resources. In simple words, sustainable development ensures a safe life for humans and a safer future for humanity. This way, we can reduce the global climate exchanges, ozone depletion, food scarcity, overpopulation, species loss, and deforestation. We have many options to practice that will help us to achieve a state of sustainable development. Some of them are: firstly, we must promote afforestation because it will help us to tackle environmental issues and supply us with an abundance of natural resources. Secondly, we must spread awareness to our young ones and to those who need it. And finally, we should conserve energy by adopting some easy habits like switching off lamps, fans, and TVs when not in use. Ladies and gentlemen, one day I will be able to say, what if I had 3 minutes to change the world? I'll stand in front of hundreds of people and tell them not to change the world, but change themselves. The world could be a better place by doing something for generation to generation. We hope good balance can lead to living a world in a better place someday. Thank you. and this is เสียไหมเพียวค่ะ ท่านต่อไปค่ะ next is น้องธีรดาอุดมเจตจำนงค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Better the balance, better the world. The world balance is and indeed essential to a better world. Defining the word balance, balance can be referred to as a condition in which different elements are equal or in the correct proportions. This in itself means that what has been equally distributed is likely to be better. In this speech, there are 3 main reasons why good balance equals a better world. First, the never-ending problem that our racial discrimination have set off the balance of this world. The conflict starts when one race sees itself as a superior and treats people who differ from them with cruelty instead of kindness. This has led to many negative problems like the conflicts have led to one problem and then the second problem is about sometimes that second is it is common knowledge that toxic masculinity is the negative way. Second thing is about toxic
endure security, it is about women receiving less opportunity due to gender bias against them. This can lead to a century of torture, and this is a bad to many people. And the last topic is about there is a saying that too much of anything is never great. Sometimes that people talking too much about something sometimes it cause bad effect to others, and sometimes that they balance medicine will kill the disease, but too much medicine will worsen the conditions. And then women and men human in nowadays they destroy the world by using excessively plastic, gas and oil and overly polluting the world. So today I will end this speech, and I think everyone should start with themselves first before start with other people. Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องธีรดานะคะ and now we will move to the online session. I would like to start with the first one. The first one is Conisil Ramirez. When an object is balanced, it is in a state of equilibrium. There's a need for equilibrium because engineers need to design and build structures which don't fall over, slide, or tilt. In other words, they need to make sure their buildings are in balance. This applies to the three pillars of sustainable development: environment, society, and economy. These serve as guiding principles for long-term global development, so it has to be structured, and equilibrium between these should be upheld. Because if these were balanced, sustainable societies can be preserved. Consequently, a better world could wave at us. Why should we acknowledge the significance of creating harmony and balance between them? Because it is not necessary to reduce the concept of sustainability to one approach only. Here's an example based on a recent analysis of the concept of energy. The idea itself initially calls for an environmental approach. For an instance, battling the exploitation and accessing these resources and their proper utilization. But this is not supposed to be addressed through the environmental approach only. An economical approach is needed in terms of providing this service, offering it to the market, price regulation, demands estimation, and others. And more importantly, the socialist approach. Approximately one of each three people around the world does not have access to modern energy services. There's an existence of inequalities in accessing energy affecting their well-being. And energy access is a critical social problem as well that should be addressed, because it is us people who take the main role in the economic cycle, and we are part of the ecological biodiversity. Energy, one concept only, but it could lead not only to an environmentally sound world, but also to a more equitable and economically attainable world. Thus, the concept should mean the production of energy that supports human development in all aforementioned dimensions. And as suggested by United Nations Development Program, sustainable development is a balance between social, environmental, and economic objectives. That if all three pillars were balanced, not only the future generations but also the present generation of each society will be sustained. It is challenging, but we need to take responsibility and do what we can. Therefore, for sustainable societies to be retained, let's envision a planet full of collaboration and dedication. Let's harness synergies between economic,
social, and environmental priorities that can sustain prosperity across generations. A balanced road for a better world. และนี่ค่ะคือคอนิเซลรามิเลสนะคะ next is ซุงกวงหลายค่ะ Greetings, honorable judges and audience. My name is La Hong Zong, and it is my pleasure to be taking part in this speaking competition with the theme of good balance, better world. Imagine a world functioning like a seesaw, which is a long, narrow board with one pivot point in the middle. As one end goes up, the other end goes down, and for the game to continue, both ends need to have equal weights. Otherwise, the heavier end will remain on the ground. Now, this metaphor very much resembles the world that we're living in today. As humans, as a species, if we get too much for individual benefits without paying attention to other species, we will not be able to progress the world. So coming here today, I'd like to say that as humans, we should find balance within our community and also with nature. So first, finding balance with humans. This means to ensure that there is no discrimination against any background, gender, race, or religion, but allowing people from different communities, especially those in underprivileged areas, to expose themselves to new environments, realizing that they do have the potential to make the world a better place. We realize that yes, there are people out there who can claim the role for themselves without the risk of being discriminated. For example, we've seen countless examples of female leaders such as Samia Suluhu Hassan, who is the first Tanzanian female government. She has proven that a woman can become a nation's president. She can claim the role for herself and ensure the quality of her country. And of course, there are people from underprivileged areas, those who are discriminated for their race, for their background, such as Daisy or Oprah Winfrey. They've proven that when they are given the opportunity, they will be able to make the world a better place. And yes, we need to also to find the balance for nature. That means as the owner of the planet, we should not exploit the nature, but rather we should find a way for sustainable development. There have been many ways of people who have acted just from incremental steps, such as being more responsible for their actions, throwing garbage responsibly, using electricity only when they need it, or using water economically. Although they might be minor actions, when taken together, we may realize that humanity can take a huge steps. And first, there should be governments and international efforts collaborating together, such as the United Nations Climate Change Conference that's allowed countries to cooperate and set the agendas for upcoming changes for the world. At the end of the day, the game of seesaw will continue, and we can find balance within our species and with nature, because good balance always make a better world. Thank you. and this is ซุงกวงหลายค่ะ next is John Jared Garcia ค่ะ 83 million annually or 1.1% per year. That is the number and the rate of population growth annually according to World Population Prospects by the United Nations Department of Economic and Social Affairs. By 2050, the world's population is projected to be at 10 billion. With this ballooning population comes the greater degradation of the environment and the rising need for basic necessities of life. If we continue business as usual and consume with no thought of tomorrow, we are gambling on the very existence of future generations. This is where sustainable development comes in, to make sure that we don't rely on uncertainty as we wisely find the balance between our needs for today and our needs for tomorrow. But where can this balance be found? How do we achieve a good balance? Let me give you two particular ways this balance can be manifested. First, we must be able to balance the three dimensions of sustainable development, namely social progress, economic development, and environmental preservation. But how do we balance them? Let me cite my home country, the Philippines, as a case example. Rooted in the Philippines' commitment to the 2030 Agenda for Sustainable Development,
my country crafted its development plan for its long-term aspiration locally known as Ambisyon Natin 2040. The framework of this plan uses the three dimensions of sustainable development as its foundation. It acknowledges that national policy should include a balanced and strategic development of local infrastructures while concurrently ensuring environmental integrity and securing Filipinos against natural and human-induced threats. A specific example of this would be the Boracay rehabilitation. Despite Boracay being a highly profitable commercial hub for the country, the government decided to close it for rehabilitation in 2018 after declaring it a cesspool due to uncontrolled development and overpopulation. Now, for the second act of balancing, I believe that we must learn to balance challenges with opportunities. Of course, sustainable development will have its own set of challenges. For one, it is costly, then climate change, which according to the World Bank increases the cost of development in the poorest countries by 25 to 30%. And then there's local politics. Fortunately, we can counteract or balance these challenges with opportunities for sustainable development. How? Through international and regional cooperation between states and organizations all around the globe. A transnational approach, I believe, is crucially needed if we are to succeed. For example, we have the 2030 Agenda for Sustainable Development Goals adopted by all United Nations member states, and more locally, the ASEAN Community Vision for 2025, which I believe embodies sustainable development as it aims to protect the environment, adaptation to climate change, and the adherence to green technology. Now, from balancing the three dimensions of sustainable development to balancing challenges and opportunities, we can see that everything is all about finding that good balance. For I believe that with the good balance, we can create a better world, not just for us, but for the future generations. And this is John Jared Garcia. Next is Alin Gok De Goma ค่ะ More than 2 years since the onset of the pandemic, the world is still recovering from the economically debilitating impacts of COVID-19. And among the most affected regions is our very own Southeast Asia. A quick probe into the economic status of ASEAN nations would reveal a significant downturn in critical areas like retail and employment. Naturally, as an alliance that spearheads mutual economic growth among its member states, ASEAN has of course laid down strategic plans to counter these economic setbacks, as covered in its comprehensive recovery framework. However, as we navigate through these economic revitalization strategies, we are also confronted with the looming threats of climate change. In fact, climate experts warn that Southeast Asia is among the most vulnerable to the effects of global warming. The big question we must therefore address is how can we find the happy medium and keep the balance between economic recovery and environmental sustainability. I'd like to recommend that we focus on three key elements: e-commerce, tourism, and mangrove forests. E-commerce especially has seen exponential growth over the past few years, but at the expense of the environment, causing issues like the skyrocketing amounts of packaging waste. To counter this, e-commerce platforms must be urged to create policies that will limit the use of plastic. Governments must also develop programs that focus on good waste management, recycling, and the production of clean energy from waste materials. Now, moving on to tourism, which is a major bread and butter of Southeast Asia, it is only imperative that we develop sustainable travel options like the clean energy transportation, because it will not just help protect the environment but also attract more visitors. According to the Global Sustainable Tourism Council, 81% of international travelers prefer eco-friendly trips. Lastly, with regards to mangrove forests, they show remarkable potential in carbon sequestration as they absorb 10 times more carbon dioxide than terrestrial forests,
We must therefore capitalize on this by launching a lot more large-scale mangrove rehabilitation initiatives. Balance is always essential, and maintaining it in the context of post-pandemic recovery is understandably difficult. However, if the Southeast Asian region succeeds in this endeavor, we can definitely inspire the rest of the world to do the same. So as one community with one identity and one vision, let us collectively take this step towards sustainability and show everyone that the ASEAN way leads to good balance and ultimately a better world. And this is Alin Gok de Goma ค่ะ Next is Crystal Maria Annunciacion. Are we prepared? Are we ready to lead our world towards sustainability? A planet where there are supportive people and the people who support the economy through making profits. Because these three pillars, the environment, the society, and the economy, are exactly what the SDGs is all about. It is a blueprint created by the United Nations in 2015, which comprises a total of 17 global goals that is intended to be achieved by the year 2030. These goals seem a lot, but these are the real-time agendas and problems we need to face and take actions. According to the Sustainable Development Report this 2022, Finland has a score of 86.51, leading the number one spot in achieving all the sustainable development goals. It is nearing the target score of 100, and when we achieve that target, it indicates that all the SDGs have already been achieved. But a lot of countries are still far behind that, and we are halfway to the target year. Although we can still make it. However, each country cannot achieve these goals by 2030 if we will look at one problem at a time. We need to work together as a country and as citizens in putting sustainable efforts in achieving all of the 17 goals at the same time. That's why it's important for us to not look in a linear perspective or way, but to see and know all of the different dimensions and aspects that need to be fulfilled. And that's how we create balance. Just a good amount of balance in making our world better. And this will be possible if we prioritize social progress, if we invest and use our wealth and resources efficiently and effectively for the well-being of each citizen in the society. Looking to and providing them the basic human needs, foundations of well-being, and opportunity. That is also how we engage them in taking their parts in pushing forward and not backward towards a sustainable future and making the world we all want. Because we, the people, are the only key to achieving a world with a sustainable environment and a sustainable economy. As what others believe, we can be the first generation to end hunger and poverty, and the last generation to stand up for climate change and global warming. Our world leaders, the United Nations and its partner organizations and agencies have already made the path for us, and it is now our turn as the citizens to follow and walk that path. We should spread the news because the feasibility of fully achieving these goals by 2030 are in the hands of each one of us. And this is Crystal Maria Annunciacion. And next is our last finalist, Malela Asin ค่ะ Hello to you all. The fact of the matter
is that as Southeast Asian nations, our region is one of the most vulnerable to climate-induced risks such as cyclones, drought, rising sea levels, loss of biodiversity, and yet, according to a policy analysis conducted by Overland and his collaborators, our response to mitigate all of these disasters is rather modest when compared to the threat. On top of this, while our countries do have environmental change initiatives like Climate Strike Thailand, Green Trees Vietnam, or this very Expo, a lot of people are still oblivious to the cause. So these environmental issues, extreme weather conditions, coupled with the indifference of a large portion of society, how could we hope to reach a balanced and sustainable future? Of course, we might be one region, but we still have varying degrees of susceptibilities, capacities, as well as political and economic motivations, so there's not a universal solution against all of this. However, there are national and multinational efforts we can take to address this. An imperative key in the fight for environmental change is to fortify our biodiversity. As we are considered a hotspot, an area with a high concentration of endemic species, but also a rapid habitat loss, our efforts need to be directed to the drivers of the loss. Overuse of land, exploitation of wildlife, conversion of forests for agriculture, detrimental fishing practices are some of the most prominent problems that can be managed with a strengthened conservation policy that also empowers the contributions of non-governmental organizations and environmental activists. In addition, clean and renewable energy also need to be expanded. Being the region with one of the fastest growing demand for electricity, we must take advantage of the potential of renewable energy for our region. Modern technology for renewable energy is trending to be more cost-effective, so if we transition sooner, we would not only meet the ASEAN's target of 23% sustainable and renewable energy by 2025, but also make energy cheaper, limit micro-level pollution, and diminish the contribution of electricity generations to climate change. Much like the defiant and unyielding force of climate change and natural disasters, we must also exhibit the same defiance and unyieldingness in our sustainable development journey. Mother Nature, she will naturally seek balance. If we hurt her, she will hit us back. So if our response to our present dilemma is to keep doing what we do and overextend her, then the only logical way this balances itself out is if she unleashes more devastation against us. But if we start planting our seeds now, in our actions, implementing environmentally friendly changes in our lifestyle, pushing for a climate-conscious governance, demanding accountability from polluting industries, or, maybe just planting literal seeds, then she will meet us halfway. We can reach a balanced progress in our society that meets all of our sustainable development goals so that we and our progeny can experience a better world. My name is Maria Leila Queen. I am a youth from the Philippines, and I thank you. And this is our last finalist, Malela Asin ka. Please give a big hand to all of our finalists. They are very, very good. ขอเสียงปรบมือให้กับ finalist ของเราด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะแต่ละคนค่ะ And then I will give all the judges break for 5 minutes to discuss and finalize the score. And then we will come back here again next to Thai speech contest session. เดี๋ยวขออนุญาตพักเบรกสัก 5 นาทีนะคะให้คณะกรรมการได้พูดคุยกันแล้วก็ทำเรื่องของคะแนนนะคะให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะกับการประกวด Speech Contest ภาคภาษาไทยค่ะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ for knowledge sharing and collaboration towards better environmental conditions and inclusive society. We deliberately designed this expo to attract participants from all sectors,
from elementary school children to startups and corporates, all the way to intergovernmental agencies. Our concept of B2C2B is rooted in our belief because B2C is to consumer and then coming back to all the business, that B2C2B, it's rooted in our belief that environmental and social sustainability would have a chance to succeed only when the majority of consumers see the need for change. As a result, our Expo this week does not only feature exhibitions and talks, but also include Kids Zone, Food Festival, and Marketplace to educate and excite our consumers towards sustainability action. ซึ่งเข้ามาในปีที่ 3 ในครั้งนี้เราได้รับโอกาสที่ดีเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสมารวมตัวกันณสถานที่แห่งนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อมีพื้นที่ที่กว้างขวางให้เราได้สามารถที่แสดงเรื่องราวที่เราได้ทำสิ่งดีๆทั้งต่อสังคมโลกใบนี้แล้วก็ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราที่พยายามจะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นผมได้มีโอกาสพบกับทางพี่ๆชุมชนจากหลายพื้นที่เมื่อสักครู่ตอนช่วงรับประทานอาหารกลางวันได้อยู่กับทางท่านอาจารย์ดร.สุเมธยังได้รับเกียรติจากทางพ่อคำเดื่องภาษีที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ยังมีท่านเอ็นดูซื่อสุวรรณครับที่ผมเองได้มีโอกาสทำงานในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติคณะที่ 4ในเรื่องของลดความเหลื่อมล้ำที่ได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนทั้งมุมมองวิธีการแนวทางใหม่ๆในการที่จะร่วมกันสรรสร้างประโยชน์ให้กับทางสังคมในทุกๆมิติให้กับคนไทยแล้วก็สังคมไทยเพื่อเชื่อมต่อไปสู่ในประชาคมอาเซียนทุกองค์กรที่เป็นองค์กรชั้นนำนะครับแล้วก็ในเครือข่ายภาคีซึ่งรวมไปถึงทั้ง Thailand Supply Chain Network ที่เราได้รวมพลังกันมากว่า 3 ปีนะครับได้สร้างมิติใหม่ในการทำงานร่วมกันเพราะว่าถือว่าการที่เราเดินเข้ามาสู่ในจุดเป้าหมายเดียวกันในเรื่องของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเป็นมิติที่ทุกๆคนเองประสงค์และต้องการอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการนำพาความสำเร็จนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทยของเราและแน่นอนครับก็รวมไปถึงทั้งสังคมอาเซียนและในสังคมโลกของเราด้วยในวันนี้เราได้อยู่ในสถานที่ที่ถือว่ารวมตัวกันใน Grand Plenary Hall แห่งนี้นะครับอยากจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติพี่ๆทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมในงาน SX ตลอดทั้งช่วงสัปดาห์นี้ได้มีโอกาสเยี่ยมชมแล้วก็พบปะกับทางเพื่อนๆที่มีทัศนคติมีมุมมองในทิศทางเดียวกันที่อยากจะร่วมกันสรรสร้างสังคมที่ยั่งยืนต่อไปให้กับอนาคตที่ดีของลูกหลานของเราเอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงถัดไปนะคะของการประกวดรอบชิงชนะเลิศ Speech Contest ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการประกวดในภาคภาษาไทยค่ะ Ladies and gentlemen, next will be Thai Speech Contest ท่านแรกค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องกิตติคุณอ่อนนิ่มค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับมนุษย์คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปเราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติบนโลกและเราก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีหากแต่วันนี้เราลองหลับตาจินตนาการภาพโลกใบนี้ของเราคงจะมีหลายจุดเหี่ยวเฉาเพราะฝีมือของพวกเรารังแกโลกเมื่อโลกของเราป่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือพวกเราทุกคนนั่นเองครับหากเราจะพูดถึงเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติกระผมในฐานะนักเรียนคนหนึ่งอยากชวนคิดในเป้าหมายข้อที่ 4การศึกษาที่เท่าเทียมเปี่ยมคุณภาพปัญหาก็อยู่ที่ความไม่เท่าเทียมนี่แหละครับ
เราต่างคิดว่าความเท่าเทียมคือความเท่ากันเสมอภาคไม่เหลื่อมล้ำการศึกษาที่เท่าเทียมคือทุกคนต้องเรียนเหมือนกันหลักสูตรเดียวกันแต่ความคิดของเยาวชนแบบกระผมนั้นกลับตั้งคำถามว่าทำไมการศึกษาที่เท่าเทียมไม่ได้หมายความว่าการศึกษานั้นจะพัฒนาศักยภาพผู้เรียนที่มีความถนัดเฉพาะและส่งเสริมความถนัดนั้นให้ถึงที่สุดระบบการศึกษาของเรากำลังตัดเสื้อที่มีรูปแบบเหมือนกันขนาดเท่ากันให้กับเด็กและเยาวชนที่มีรูปร่างไม่เหมือนกันสวมใส่ระบบการศึกษาไม่ได้เข้าใจเลยว่าเราทุกคนไม่เท่ากันเรามีไม่เหมือนกันหากเปรียบการศึกษาเป็นดินและเด็กเป็นต้นไม้เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเด็กแต่ละคนแตกต่างกันเช่นเดียวกับต้นไม้กระบองเพชรเติบโตได้ดีในดินทรายต้นบัวเติบโตได้ดีในดินเหนียวผักใบเขียวเติบโตได้ดีในดินร่วนต้นไม้แต่ละชนิดต้องการปุ๋ยในสูตรที่ไม่เหมือนกันแต่ทำไมระบบการศึกษาไทยยังวัดและประเมินผลเด็กจากข้อสอบชุดเดียวกันมันผิดมากใช่ไหมครับที่กระบองเพชรต้นหนึ่งไม่สามารถเจริญเติบโตได้บนดินเหนียวทุกท่านครับการศึกษาที่เท่าเทียมคือการศึกษาที่เท่าทันมีเหตุผลพอประมาณและมีภูมิคุ้มกันเปี่ยมไปด้วยความรู้คู่คุณธรรมแก้ปัญหาจากต้นเหตุเมื่อเราแก้ไขปัญหาได้จากระบบมนุษย์ก็จะมีระเบียบวิธีการคิดปรับเปลี่ยนทัศนคติกันอย่างไปเป็นพลวัตดังพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่10ที่ว่าการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน4ด้าน 1. มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่ดีมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพและ 4. เป็นพลเมืองดีทั้งหมดนี้จะหลอมหล่อกันอย่างสมดุลเมื่อฟันเฟืองแต่ละตัวหมุนสอดรับกันภาพจิ๊กซอว์ของการศึกษาที่เท่าเทียมเปี่ยมคุณภาพพอเพียงอย่างพอดีก็จะนำไปสู่วิถีแห่งความยั่งยืนเพื่อชาติเพื่อโลกสวัสดีครับน้องกิติคุณค่ะลำดับถัดไปค่ะ น้องติษยพงศ์ศรีเมืองค่ะรู้พอเพียงรู้พอดีมีความสุขรู้แนวทางขจัดทุกข์เกษมศรีรู้ประมาณเพื่อยั่งยืนชื่นทวีเพื่อชีวิตเพื่อโลกนี้เพื่อมวลชนสวัสดีครับกับผมนายติษยพงศ์ศรีเมืองรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความคิดในฐานะเยาวชนที่เปี่ยมด้วยพลังและพร้อมที่เป็นส่วนเล็กๆต่อเติมภาพฝันให้กับโลกใบนี้ที่จะงดงามและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นในอนาคตครับท่านผู้มีเกียรติครับคงไม่มีใครปฏิเสธว่าสิ่งมีชีวิตทุกสรรพสิ่งต้องการอาศัยอยู่บนโลกอย่างยั่งยืนและทุกท่านคิดหรือไม่ว่าโลกของเราสวยงามน่าอยู่และเป็นที่ที่สรรพสิ่งอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและมีความสุขจริงหรือไม่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมรู้สึกสงสารโลกใบนี้เหลือเกินครับเห็นได้จากปัญหามากมายที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตโดยตรงทุกสิ่งสืบเนื่องเชื่อมโยงกันเป็นพลวัตผันแปรตามพฤติกรรมโดยเฉพาะด้านของสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาติที่ส่งผลตามมาถึงปัญหาด้านอาหารที่ขาดแคลนครับสหประชาชาติจึงตั้งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็น17เป้าหมายเพื่อความยั่งยืนในทุกๆด้านที่ทุกคนควรตระหนักรู้เข้าใจและให้ความสำคัญผมอยากให้ทุกคนได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าพวกเราหนึ่งในเยาวชนที่ได้เล็งเห็นปัญหามากมายเราจะมีส่วนร่วมช่วยเหลือโลกใบนี้ให้ยั่งยืนได้อย่างไรบ้างครับมันเริ่มจากตัวเราหนึ่งพลังเล็กๆจะรวมกันจากแต่ละคนสู่พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับซึ่งในฐานะเยาวชนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดมิติด้านสิ่งแวดล้อมที่ทรัพยากรธรรมชาติคือผู้สร้างผู้ให้และในจากสื่อโซเชียลในปัจจุบันทำให้เราเห็นว่าองค์กรต่างๆมากมายได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นมีการจะทำแคมเปญหรือโครงการต่างๆที่ให้พวกเราได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนั้นๆครับนอกจากจะได้ความรู้และประสบการณ์แล้วผลจากการเข้าร่วมยังสามารถสร้างประโยชน์ต่อไปได้ทั้งแนวคิดหรือนวัตกรรมแต่ผมจึงอยากเชิญชวนให้ทุกๆท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ตัวเข้าถึงได้ง่ายและส่งต่อความคิดความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นให้กับผู้คนที่เรารู้จักครับเพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ผมอยากให้ทุกคนได้ตระหนักรู้และเริ่มทำอะไรสักอย่างเพื่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของพวกเราทุกๆคนครับมาร่วมกันขับเคลื่อนโลกใบนี้รวมเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และสร้างโลกใบนี้ให้สวยงามและยั่งยืนขอบคุณครับและนี่กับน้องดิษยพงศ์ค่ะต่อไปค่ะน้องปฐมพงศ์ฟองสมบูรณ์ค่ะน้ำมันคือหนึ่งในเชื้อเพลิงหลักของโลกนับเป็นประมาณ 30% จากแหล่งพลังงานทั้งหมดของโลกซึ่งเป็นพลังงานที่มีความจำเป็นต่อมนุษย์อย่างมากด้วยความจำเป็นนี้เองทำให้มนุษย์เราใช้น้ำมันเนี่ยรวมกันทั่วโลกสูงถึง100 ล้านบาร์เรลต่อวันจากรายงานเมื่อปี 2021 พบว่าน้ำมันสำรองทั่วโลกมีรวมกันอยู่ประมาณ 1.6 ล้านบาร์เรลถึงแม้จะเป็นตัวเลขที่สูงแต่การใช้น้ำมันก็สูงมากถึง 35,000 ล้านบาร์เรลต่อปีหากโลกเรายังใช้น้ำมันปริมาณเช่นนี้เราจะมีน้ำมันใช้เพียงแค่ 47 ปีต่อจากนี้เท่านั้นความน่าเป็นห่วงไม่ใช่แค่ปริมาณน้ำมันแต่คือการใช้น้ำมันที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆของกลุ่มผู้นำเศรษฐกิจอย่างจีนอินเดียบราซิลรัสเซียและอเมริกาทำให้ต้องมีการพูดถึงพลังงานทดแทนอย่างเช่นพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานไฟฟ้าพลังงานฟอสซิลเองที่น้อยลงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ปัญหาความร้อนสะสมของโลกแผ่ขยายไปทั่วทุกมุมโลกความแปรปรวนของสภาพอากาศที่เกิดมากขึ้นเรื่อยๆการขาดแคลนน้ำมันอาจทำให้มนุษยชาติถึงจุดสิ้นสุดเพราะเทคโนโลยีการพลังงานทดแทนอื่นๆยังไม่ได้รับการผลักดันอย่างแท้จริงมันคงไม่ใช่เรื่องลีนักนะครับถ้าเรารอถึงจุดที่น้ำมันขาดแคลนและเราต้องเปลี่ยนไปใช้พลังงานทดแทนอื่นๆอย่างทันทีเรานะครับอาจจะไม่โชคดีเหมือนอย่างในอดีตดังนั้นเราควรที่จะใช้พลังงานอย่างพอดีเพื่ออนาคตที่มั่นคงของเราและคนรุ่นหลังนะดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกล่าวไว้เนื่องในวันขึ้นปีใหม่31 ธันวาคม 2521 ความว่าวิธีการดำเนินชีวิตของบ้านเมืองและประชาชนโดยทั่วไปมีความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดเนื่องมาจากความวิปริตผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจบ้านเมืองสังคมและอื่นๆของโลกยากยิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้เราต้องอยู่อย่างระมัดระวังประคับประคองตัวเราให้มีความมั่นใจมั่นคงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการอยู่อย่างประหยัดเพื่อเราจะได้ก้าวหน้าต่อไปโดยสวัสดีขอบคุณครับอันนี้กับน้องปฐมพงศ์ค่ะขอบคุณมากค่ะต่อไปค่ะน้องปิยชาติศรีนวลจันทร์ค่ะทุกคนเคยเห็นข่าวที่เต่าทะเลของเราถูกแห่รัดคอหรือแม้กระทั่งพยูนมาเรียมที่กินขยะพลาสติกเข้าไปไหมคะสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรคะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปิยชาติศรีนวลจันทร์นักศึกษาปี 2 มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวันนี้จะมาพูดในเรื่องของท่องเที่ยวทะเลไทยปราศจากขยะมูลฝอยค่ะทุกคนเคยคิดไหมคะว่าทะเลที่เราเห็นหรือที่เราเล่นอยู่ทุกวันนี้สะอาดหรือไม่คะทุกคนคิดแบบเดียวกันใช่ไหมคะสาเหตุที่ทำให้ทะเลไม่สะอาดและมีขยะมูลฝอยที่ย่อยสลายได้ยากเป็นจำนวนมากเกิดจากการที่มีผู้คนหรือนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวจำนวนมากทิ้งขยะมูลฝอยลงสู่ทะเลทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทำให้ส่งผลกระทบต่อทะเลระบบนิเวศโดนทำลายค่ะถ้าพวกเราทุกคนอยากดังนั้นถ้าพวกเราทุกคนอยากให้ทะเลสะอาดปราศจากขยะน่ามองนะคะเราทุกคนต้องสร้างการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบโดยที่เริ่มต้นจากตัวเราค่ะเช่นใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกใช้ของรียูสของที่ยังสามารถใช้ได้อยู่นำกลับมาใช้ให้เกิดความคุ้มค่าค่ะ
ช่วยเก็บขยะตามชายหาดเวลาพบเห็นทำให้ลดการเกิดขึ้นซัดขยะกลับลงสู่ทะเลค่ะและทำให้สัตว์ทะเลมีความปลอดภัยมากขึ้นระบบนิเวศโดนทำลายน้อยลงค่ะข้อดีของการไม่ทิ้งขยะลงในทะเลนะคะทำให้มีขยะลดน้อยลงลดการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำช่วยให้สัตว์ทะเลมีความปลอดภัยมากขึ้นป้องกันขยะจมลงสู่ทะเลค่ะข้อเสียของการที่เราทิ้งขยะลงสู่ทะเลนะคะมีขยะจำนวนมากมีขยะมูลฝอยที่ย่อยสลายได้ยากเป็นจำนวนมากสะสมอยู่ที่ก้นทะเลค่ะสัตว์ทะเลได้รับบาดเจ็บจากขยะแหหรืออวนรัดคอค่ะสัตว์ทะเลได้กินขยะเข้าไปเพราะนึกว่าเป็นอาหารและทำให้ตายลงในที่สุดค่ะแม้ว่าพวกเราจะช่วยได้เพียงเล็กน้อยนะคะแต่พวกเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้ค่ะเพียงแค่เราเริ่มต้นและลงมือทำวันหนึ่งขยะมูลฝอยก็จะหายไปจากทะเลทำให้ทะเลสะอาดดูน่าท่องเที่ยวมากขึ้นระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมก็ยังคงอยู่และสวยงามค่ะเริ่มที่เราเพื่อโลกเราเพื่อไทยเราและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนขอบคุณค่ะน้องปิยชาติค่ะต่อไปค่ะน้องรณิดายี่รอสาค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะหากกล่าวถึงความพอเพียงแล้วหลายๆท่านก็อาจจะนึกถึงการที่เราจะต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยหรือไม่สุรุ่ยสุร่ายแต่ความเป็นจริงแล้วแก่นแท้ของความพอเพียงนั้นเป็นมากกว่าที่ทุกท่านคิดค่ะความพอเพียงคือการที่เราจะต้องเลือกใช้เลือกกินเลือกอยู่เลือกจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมกับตัวเราเองฐานะของตัวเราเองและสถานภาพของตัวเราเองค่ะหากทรัพยากรถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าควบคู่กับความพอเพียงแล้วก็จะทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นถูกใช้หมุนเวียนอย่างเป็นวัฏจักรและใช้ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องหาวิธีรับมือและรับผิดชอบกับการใช้ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นการสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อทดแทนให้ทรัพยากรนั้นสามารถใช้ในอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นหรือการที่เราจะต้องหาวิธีรับผิดชอบกับการใช้งานทรัพยากรของเราเพราะเรานั้นก็ต่างมีการใช้ทรัพยากรทั้งหมดทั้งสิ้นทุกอย่างล้วนมีราคาของมันที่จะต้องเสียออกไปเราจะต้องทดแทนทรัพยากรโดยการสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่หรือปลูกขึ้นมาใหม่ให้ทรัพยากรนั้นกลับมามีมูลค่าเท่าเดิมได้ค่ะสิ่งแวดล้อมนั้นอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวนักแต่ความเป็นจริงแล้วเราทุกคนนั้นก็ต่างที่จะล้วนรับประทานอาหารและใช้ชีวิตทางด้านการเดินทางทรัพยากรเกี่ยวข้องกับเราทุกคนทั้งนั้นค่ะหากเราอยากจะมีวันพรุ่งนี้ให้ลูกหลานของเรามีทรัพยากรได้ใช้มากเพียงพอเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันที่จะหาวิธีรับมือรับผิดชอบกับทรัพยากรและร่วมกันดูแลทรัพยากรของเราให้อยู่ได้นานมากที่สุดค่ะความพอเพียงบนพื้นฐานของความยั่งยืนจึงเป็นเรื่องสำคัญดังคำกล่าวที่กล่าวว่าเราทุกคนนั้นล้วนแต่จะยืมทรัพยากรในอนาคตมาใช้เราทุกคนใช้ทรัพยากรในอนาคตเราขโมยทรัพยากรในอนาคตมาทั้งนั้นหากเราไม่ร่วมกันช่วยกันดูแลให้ทรัพยากรของเราทดแทนกลับขึ้นมาใหม่หรือใช้อย่างพอดีใช้อย่างคุ้มค่าใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดแล้วโลกในวันพรุ่งนี้จะสวยงามหรือไม่จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องดูแลและวางแผนทรัพยากรให้ทรัพยากรของเราสามารถอยู่ได้ให้โลกเรายั่งยืนได้ค่ะขอบคุณค่ะน้องรณิดาค่ะขอบคุณค่ะต่อไปค่ะน้องวิทยาวงตาคำค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสวัสดีครับธรรมชาติบนโลกใบนี้หล่อเลี้ยงเหล่ามวลมนุษยชาติมากมายเป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคและเป็นที่อยู่อาศัยจึงไม่น่าเป็นที่ชงนใจเลยครับว่า1ชีวิตมนุษย์ยิ่งใหญ่สูงสุดได้เพราะอะไรคำตอบก็คือโลกครับโลกของเราที่เปี่ยมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ผมในฐานะที่เป็นเยาวชนเป็นพลโลกเชื่อครับว่าทุกวันนี้เราต่างได้รับผลประโยชน์ต่างๆจากโลกใบนี้มากมายแต่เราก็ลืมคิดที่จะแบ่งปันหรือหยิบยื่นผลประโยชน์ต่างๆกลับคืนให้แก่โลกใบนี้ถ้าหากวันนี้โลกของเราต้องการเปลี่ยนแปลงไปเพื่อความยั่งยืนทุกท่านพร้อมที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้หรือยังครับโลกต้องการพลังจากเยาวชนมาร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนกันเถอะครับเยาวชนทุกท่านครับ
สิ่งที่ใกล้ตัวและสำคัญกับเรามากที่สุดในตอนนี้ก็คือ การศึกษาดังคำกล่าวที่ว่า รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา แต่รากฐานของชีวิตคนเราจะแข็งแกร่งทัดเทียมกันได้อย่างไร ถ้าหากว่าการศึกษายังขาดความเท่าเทียมและไม่มีคุณภาพ ผมจึงอยากแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาในเป้าหมายที่ 4 ที่ว่าเรื่องของการศึกษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียมครับ ในประเทศไทยมีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ แต่ทุกคนยังไม่มีการเข้าถึงโอกาสของการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างเท่าเทียม โดยปัจจัยหลักๆของระบบการศึกษาก็คือตัวผู้เรียน ครูผู้สอน และการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐครับ ผมขอเริ่มต้นการแก้ไขจากตัวบุคลากรผู้สอนเป็นอันดับแรกครับ เพราะเราต่างก็เรียกบุคคลเหล่านี้ว่าแม่พิมพ์ ถ้าหากว่าแม่พิมพ์ดี มีมาตรฐาน ผมเชื่อครับว่าจะสามารถคอยเติมเต็มและพัฒนาสิ่งต่างๆไปได้อย่างมีคุณภาพ และก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเช่นกันครับ เพื่อจะได้พัฒนาบุคลากรให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยปัจจัยสุดท้ายครับก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้เรียน ผู้เรียนจะต้องมีความมีวินัย มีความเพียรพยายาม และคอยฝึกฝนหาประสบการณ์ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ คอยขับเคลื่อนกันไปเป็นพลวัตแม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เวลาจะคอยเติมเต็มให้เราเติบโตได้อย่างงดงาม กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ดอกออกคราไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม การศึกษาที่เท่าเทียมจะเป็นพลัง เป็นศาสตราวุธในการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา มาร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนกันเถอะครับ ขอบคุณครับ น้องวิทยาค่ะ และต่อไปค่ะจะเป็นลำดับสุดท้ายนะคะของการประกวดสุนทรพจน์ภาคภาษาไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอัครพันธ์ทวีศักดิ์ค่ะ เมื่อจะสร้างอาคารหลังหนึ่งนั้น จะต้องเริ่มจากรากฐานที่มั่นคง ต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่น้อยเกินไป ไม่มากจนเกินไป แต่ต้องใช้ให้พอดี ก็เปรียบเสมือนกับการสร้างอาคารหลังใหญ่คือโลกใบนี้ ที่มีผู้อยู่อาศัยกว่า 7,000 ล้านคน เราจะอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงได้นั้น ก็ต้องอาศัย3 เสาหลักสำคัญ อันได้แก่สังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม จึงต้องสร้างสมดุลให้ได้ดังต่อไปนี้ ประการแรกสร้างความเป็นธรรมในสังคม เคารพในความแตกต่าง สร้างความเท่าเทียม เพราะทุกคนมีศักดิ์ศรีในการดำรงชีวิต พื้นฐานประการสำคัญ คือควรให้ทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องอายุ เพศ อาชีพ และการศึกษา และทุกคนสามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไปได้ ประการที่ 2 สร้างความอยู่รอดทางเศรษฐกิจ เพื่อให้ทุกคนรอดพ้นจากสภาวะการแข่งขัน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ภาคเอกชนควรที่จะแบ่งปันรายได้กลับคืนสู่สังคม ก้าวทีละก้าวอย่างเข้มแข็ง เพราะไปคนเดียวอาจจะไปได้ไว แต่ถ้าอยากให้ไปได้ไกลต้องไปด้วยกัน ภาครัฐควรสนับสนุนให้เกิดรายได้หมุนเวียนภายในชุมชน ผ่านการสนับสนุนสินค้าประจำท้องถิ่น และไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกจะเปลี่ยนไปมากสักเพียงไร ขอเพียงแค่มีความรู้ความเข้าใจ และภูมิคุ้มกันที่ดีตามวิถีพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทุกคนก็จะอยู่รอดได้อย่างแน่นอน และประการสุดท้าย สร้างความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ให้รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยอาศัยหลักการ3 ป.คือเปิดใจเลือกใช้พลังงานสะอาด ปรับตัวเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และปรับเปลี่ยนกระบวนการคิดว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นไม่ได้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ในหัวใจ เพื่อแบ่งบานต่อไปเป็นสิ่งแวดล้อมที่งดงาม
หากทั้ง3เสาหลักที่ได้กล่าวไปนั้นอันได้แก่ความเป็นธรรมในสังคมความอยู่รอดทางเศรษฐกิจและความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมสามารถสร้างได้ตามที่ได้กล่าวไปนั้นจะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยสร้างสรรค์สังคมและโลกใบนี้ให้ยืนอยู่อย่างมั่นคงท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงจะเป็นแรงผลักดันให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันเปลี่ยนการแข่งขันเป็นการแบ่งปันเพื่อให้ทุกวันของทุกชีวิตมีความสุขได้อย่างยั่งยืนรู้พอเพียงพอก่อความสุขต้องเปลี่ยนยุคการแข่งขันสู่การให้สังคมดีหากร่วมแรงและร่วมใจโลกใบใหม่ต้องก้าวไปให้ยั่งยืนสวัสดีครับขอบคุณน้องอัครพันธ์ด้วยค่ะและนี่นะคะก็คือ finalist ทั้งหมดค่ะของการประกวด speech contest ในรอบภาษาไทยนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตพักเวทีสักประมาณ5นาทีนะคะให้คณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาประกาศผลกันแล้วค่ะว่าใครที่จะได้เป็นผู้ชนะเลิศนะคะในการแข่งขันสุนทรพจน์หรือว่า speech contest ทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะอีกสักครู่หนึ่งค่ะทุกท่านถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะกับการประกาศรางวัล SX Speech Contest ค่ะสำหรับผู้ที่ได้เข้าร่วมในงานนี้นะคะที่ได้เป็น Finalist ค่ะทุกท่านจะได้รับประกาศนียบัตรจากทางงานด้วยนะคะเอาละค่ะถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ Beauty ขออนุญาตพาทุกท่านเข้าสู่การประกาศรางวัล SX Speech Contest กันเลยค่ะ Alright ladies and gentlemen here we go let me make announcement for the result of the winner of speech contest but I would like to start with second runner up และที่ฉันขออนุญาตนะคะหลังจากนี้ไปดิฉันจะประกาศเริ่มจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก่อนนะคะและแน่นอนค่ะก็ต้องมีผู้มอบรางวัลนะคะขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนั่นก็คือดร.เอกพล ณ สงขลาขึ้นบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะท่านก็เป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดกลุ่มทรัพยากรบุคคลนะคะ Executive Vice President Chief People Officer ค่ะ Ladies and gentlemen, now I will start with the second runner-up of English Speech Contest. The second runner-up of English Speech Contest is John Jared Garcia ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะ John Jared Garcia ค่ะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะอันนี้จะเป็น John Jared Garcia ค่ะเป็น second runner up ค่ะเดี๋ยวนะคะให้สักครู่หนึ่งนะคะโอเคได้เลยค่ะเพื่อช็อตถ่ายรูปที่สวยงามนะคะสำหรับ Finalist ของเราท่านนี้ค่ะก็ส่งมาเป็นในรูปแบบของวิดีโอนะคะ and next is the first runner up รองชนะเลิศอันดับ1ค่ะได้แก่ the first runner up goes to มาเลลาอาซินค่ะรองชนะเลิศอันดับ1นะคะคือมาเลลาอาซินนะคะเป็นผู้ที่ส่งวิดีโอเข้าประกวดนะคะเพื่อช็อตถ่ายรูปที่สวยงามค่ะขอบคุณมากค่ะต่อไปค่ะ next is the winner of SX Speech Contest 2022 Good Balance Battle World the winner is แพรวินการพงษ์พัชรธรเทพค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Please give a big
big hand to our winner of ESSEX Speech Contest English Version น้องแพรวินการนะคะได้รางวัลชนะเลิศในเวอร์ชัน English ไปค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะยิ้มให้กล้องนิดนึงนะคะกล้องกลางได้เลยค่ะเก่งมากๆค่ะเก่งมากๆขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะเก่งมากๆเลยต่อไปค่ะจะเป็นการประกาศผู้ชนะนะคะสำหรับ Speech Contest ประเภทภาษาไทยค่ะเราจะเริ่มกันที่รองชนะเลิศอันดับ2ค่ะได้แก่น้องกิตติคุณอ่อนนิ่มค่ะเก่งมากๆเลยค่ะมองกล้องกลางได้เลยนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะและนี่คือน้องกิตติคุณค่ะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะต่อไปค่ะกับรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะน้องอัครพันธ์ทวีศักดิ์ค่ะนี่กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะและต่อไปค่ะกับรางวัลชนะเลิศ Speech Contest ประเภทภาษาไทยนะคะผู้ชนะเลิศค่ะได้แก่น้องวิทยาวงศ์ตาคำค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะค่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมนะคะขอเรียนเชิญคณะกรรมการท่านที่เหลือด้วยค่ะกับคุณอัครพงษ์และคุณณภัทรนะคะขึ้นบนเวทีค่ะเพื่อถ่ายรูปร่วมกันค่ะขอเรียนเชิญค่ะเก่งมากๆแต่ละคนนะคะทั้งภาคภาษาอังกฤษและภาคภาษาไทยเก่งกันทุกคนจริงๆค่ะเยาวชนของเราได้แสดงความคิดเห็นนะคะผ่านทางศูนย์ทรพจน์ค่ะเราจะสังเกตได้ว่าทุกท่านนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะเมื่อสักครู่ Beauty แอบฟังอยู่นะคะก็คือส่วนมากทุกคนพูดกันถึงเรื่องของระบบการศึกษาแทบทั้งนั้นเลยนะคะและนี่นะคะก็คือ Final List ทั้งหมดค่ะเยาวชนคนเก่งของเรานะคะที่มาประกวดศูนย์ทรพจน์ได้แสดงความคิดเห็นผ่านการสื่อสารออกมาในรูปแบบของ Speech Contest ค่ะขอกล้องกลางนิดนึงนะคะโอเคมองกล้องกลางนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยมีกล้องไหนจะเก็บอีกไหมคะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคณะ